Республикабыҙҙа йәшәүсе һәр кемебеҙ ғүмерендә бер булһа ла, бөйөк дин әһеле имсе табип Мөжәүир Сәғижетдинов тураһында ишеткәне барҙыр. Шәхестәре хәтерле булыу йәмғиәттең вә милләттең юғары күтәрелеүенә һәм шәхестәрҙең хәтерһеҙ булыуы милләттең түбән төшөүенә сәбәп, тине Ризаетдин бине Фәхретдин хәҙрәттәре. Тарихты белеп, батырҙарҙы, ғалимдарыңды хөрмәт итмәйенсә, уларҙың юлдарын ентекле өйрәнеп, үҙ тормошонда ҡулланмайынса, оло уңыштарға ирешеү мөмкин түгел. Бөйөк еңеүҙәргә юл быуындар бәйләнеше, олатайҙар рухы аша асыла. Ошо юҫыҡта хәтеребеҙҙе уятыу, рухыбыҙҙы үҫтереү, шәхестәребеҙгә иғтибарыбыҙҙы арттырыу йәһәтенән Башҡортостан Юлдаш каналында барған 100 шәхес проектының әһәмиәте ифрат ҙур. Башҡортостандың 100 шәхесе темаларынан 11 геройҙы миңә тапшырғас, мин үҙемдең етәкселәремә, хеҙмәттәштәремә сикһеҙ рәхмәтлемен, сөнки мин үҙемде өр-яңы даирәлә ҙур очерктар эшләүҙә үҙ көсөмдө, һәләтемде һынаным. Һәм ошо темаларҙың барыһы ла ҡәҙерле тип әйтернем. Әммә 2 герой, Мөхәммәтғәли Исҡужин һәм Мөжәүир хәҙрәткә тотонғанда мин айырыуса ҙур тулҡынланыу менән эш башланым. Сөнки Мөхәммәтғәли Исҡужин ул туған иле, башҡорт теле өсөн янып йөрөгән иҫ китмәле мәғрифәтсе булғанда, ә Мөжәүир хәҙрәт ул телдән телгә күскән тылсымлы мөғжизәгә эйә олатай булған. Оллы артлы 6 бала тапҡан әсәһе мандый алмай бик иртә донъя ҡуя. Оҙаҡ та тормай атаһы тағы өйләнә. Үгәй әсә балаларҙы аяманы. Бәғерһеҙлеге, моңһоҙлоғо менән етемһерәгән бала сағаның күңелен өшөттө. Әсе һүҙҙәре менән теңкәләрен ҡоротто. Мөжәүир хәҙрәт тураһындағы тапшырыуҙы миңә эшләргә ҡушҡас, тәүҙә башлай алмай ныҡ ҡаушап йөрөнөм. Мин кемдә һәм был олатай, ҙур әүлиә. Уның тураһында мин матур итеп эшләп сығара аламмы был эште дигән шик-шөбһәләр булды күңелемдә. Һәр ваҡыт доғалар ҡылып, ул доғаларҙы мин бер нисә алдан әйтә башланым. Рабби шрах ли садри ва яссир ли амри ва hlul уqdatan min lisani yafqahu qawli. Я Раббым, тел асҡыстар бир, зиһен асҡыстары бир. Ошондай матур шәхес, шәп олатай тураһында иҫ китмәле тапшырыу, уның хәтеренә лайыҡлы тапшырыу килеп сыҡһын ине дигән теләктәр әйтеп, тәһәрәт алып, уны һәр ваҡыт яңыртып, шулай тулҡынланыу тойғоһо менән яҙҙым. Һәм әлбиттә рәхмәт режиссерым Рубен Таймаҫовҡа, шәп операторым Дан Хәмитовҡа, улар шул тулҡынланыуҙы һиҙеп ҡалып, улар да ниндәйҙер илаһилыҡ менән эшләргә тырышты үҙҙәренең эштәрен. Миңә текст яҙғанда ла, интервью биргәндә лә ныҡ ҡына яҙыусы Лира Яҡшыбаева ҡулғамыт итте. Мөжәүир хәҙрәттең төп биографы булды. Өлөсәһе була. Шул тиклем ярата ул Мөжәүирҙе. Ҡәҙерлемдең ҡәҙерлеһе ҡәҙерһеҙгә ҡалмаһын ти ул. Һәм һәр ваҡыт ҡарап, тәрбиәләп, ошо балаға күп иғтибар бирә инде. Ул көтөүсе лә булып йөрөй бәләкәй сағында. Уны мәҙрәсәгә уҡырға бирмәйҙәр. Әйҙә эшләһен, эшкә өйрәнһен тип. Әгәр ҙә менә Зәйнулла ишан килеп сығып, был баланы уҡытырға кәрәк. Уға ул бөйөк бағымсы булырға тейеш тип шул һүҙҙәрҙе әйтмәгән булһа, бәлки ул ғөмүмән уҡымай ҡалған булыр ине. Шулай итеп, 12 йәшендә Мөжәүир заман, ваҡыт ҡотобо дәрәжәһенә еткән бөйөк суфый Зәйнулла Расулевтың фәтихаһын ала. Абруйлы дин әһеленең һүҙен нисек йыҡмаҡ кәрәк? Быға тиклем өлкән улының уҡыуына теш тырнағы менән ҡаршы атаһы Уйылдан Сиражетдинов та күнә. Мөжәүирҙе мәдрәсәгә оҙата. Бөгөн мәлдәрҙә Мөжәүир хәҙрәт бәләкәй туғандарын ҡалдырып, китергә йәлләп бармай. Үҙең ауылы эргәһендә бер мәдрәсәлә уҡып йөрөй, аҙаҡтан инде Ғабдулла Сәйдиҙең мәдрәсәһенә уны алып китәләр.
2 ел Стәрлебашта тагы бер мөсәл Бохарала дини һәм дөньяви гыйлем өйрәнеп, Габдулла Сәйди Мулакайга кайткас та үзенең күптәнге хыялын буйымга ашыра башлай. Һәм 1871 елда туган авылында мәдрәсә бинаһы калкып сыга. Мөҗәвиргә уку баштан ук охшай. Мәктәптә дини тәгълимат менән бергә дөньяви фәндәргә лә җитди игътибар бирелә. Тормышта бик кәрәкле һөнәрләргә, давалау ысулдарына, мәгъдәнде табып сыгару серләренә, балта эшенә, тимерселеккә, яшелсә емеш үстерүгә, мал-туар багуга һәм башка күп шөгыльләргә өйрәтәләр бында. Әйтергә кирәк, минең гаиләмә лә Мөҗәвир хәзрәт Олатайның кагылышы бар, сөнки 40-нчы елларда минең атаем кышкыһын кодыкка килеп төшеп, болындары хырлай башлаган. Һәм минең Сафура Карсәем Мөҗәвир хәзрәткә атаемда алып баргас, әйтергә кирәк, ул Манһыр авылына бармаган Карсәем, ул Юлдыбайга килеп үзе даулаган. Күп кешеләр тезелгән уга, һәм атайыма караганда был балаңның угымышлы кеше булыр, иншаллах дигән. Һәм ысынлап та уның һүзләре рас булган. Әлхәмдүлилләх, атайым шәп, укымышлы укытучы, мөгаллим, бай телле язучы булды. Һәм шуга игътибар иттем. Ошо эште алып барганда Баймак районында күпселек Баймак төбәгенән йөргән бит инде даваланырга, уларга иңелрәк булган барып китергә Манһыр авылына. Һамында Мөҗәвир Олатайның исеме телдән төшмәй. Хәзер балалары, ендәре рәхмәтле булып яшәй Олатайга. Һәм шул Олатайның эшенең, давалауның һөҙөмтәһе булып, был төбәктә намаҙға, дингә килеүселәр үтә лә күп. Гомумән, ул бит инде тау баштарына менеп дуға кылган, динде һаҡлап ҡалған оло шәхестәребеҙҙең береһе Мөҗәвир хәҙрәт Олатай. Хәҙрәт кенә тимәйҙәр уға, Олатай тип хәтергә төшөрәләр ул бөйөк шәхесте. Һәм гомумән һәр бер кешегә ул әҙәплелек һәм дин матурлығының һабағын биргән. Әҙәпһеҙ ҡыланған кешеләрҙе ул бөтөнләй ҡабул итмәгән. Һәм кеше өйөнә ҡайтып уйлана башлаған. Мин бит үҙемде дөрөҫ тотмайым. Ысынлап та әҙәп менән генә ыңғай һөҙөмтәгә ирешергә мөмкин тип, икенсегә килеп дауалау шифаһын алып ҡайтҡан һәр бер кеше. Һәм был матурлыҡ хәҙер Баймаҡтарҙың, Урал аръяғы башҡорттарының йөрәктәрендә йәшәй. Аллаға шөкөр, дин, иманлык халҡыбыҙҙа бер ҡасан да юҡҡа сыҡманы. Уны һаҡлап килеүселәр һәр ваҡыт булды. Һеҙҙә Аллаһы Тәғәлә иманға ҡарата һөйөү тәрбиәләне, күркәм бер һүрәттә уны күңелдәрегеҙгә һалып ҡуйҙы. Иманһыҙлыҡҡа, намыҫһыҙлыҡҡа итәғәт итә, баш бирә белмәүгә нәфрәт тыуҙырҙы. Тура юл менән барыусыларҙың тәбиғәте шундай. Әл-Худжурат, Бүлмәләр сүрәһе 7-нче аят. Зыярат ҡылыу тураһында төрлө фекерҙәр бар. Ҡайһылар ярамай ти, ҡайһылар ярай ти. Ә мин уны былай тип әйтер инем. Мин йыш ҡына менә күҙ алдына китерәм ағасты. Ағастың тамыры ул беҙҙең ата-бабалар, ишандар, әүлиәләребеҙ. Ә олоно ул беҙ, ерҙә йәшәгән бөгөнгө көндә кешеләр. Ағас үҫен өсөн уны һыу менән һуғарабыҙ, дым менән һуғарабыҙ. Ә кешелек донъяһы йәшәһен өсөн, халҡыбыҙ йәшәһен өсөн беҙ тамырҙарыбыҙҙы дин менән, доғалар менән һуғарырға тейешбеҙ. Донъя менән хушлашыр алдынан да үҙенең асылынан тайпылмай мәрхәмәтле Олатай. Манһырға ауырыу балаһы менән ашыҡҡан ҡатынға тип инселәп, өшкөрөп тоҙ ҡалдыра. Йәш әсә балаһын күтәреп еткәндә, хәҙрәт йән биргән була. Олатайҙың тере сағына килеп өлгөрмәнем тип илап ебәргән йәш әсә янына Гөлйемеш абыстай килеп уға тоҙ бирә. Төркмән ауылынан булған ир бала шул уҡ көндө арыулана башлай. Үҙен аямай, кешеләрҙең рухын һәм тәнен сәләмәтләндергән, бер туҡтауһыҙ зикер итеп, Аллаһы Тәғәләгә данлау маҡтауын яуҙырған Мөҗәвир хәҙрәт Сиражетдинов баҡыйлыҡҡа күсһә лә изгелекте арттырыусы әүлиә булып ҡала.